Segunda parte de 99 noches. Y así hizo de noche. Vamos a comer comidita, vamos a ver. Vamos a ver. No hay nada. Yo en vez de ver. Sí está bien. Vamos a ver, maderita. Yo quiero mi maderita, no quiero comida. Quiero maderita. Mi maderita. Sí. Ay, no te quiero matar, conejito, pero ya te metiste en problema. No, ¿por qué te fuiste? No, hace ratito se fue. Entiendo, vamos a coger esto. Tomar esto. No le han matado. Ahora cuando no necesitamos, nos dan pieles de conejos. Porque son carne, porque es así de carne. Vamos a comer unas vallitas. Después le vamos a dar a nuestro mejor amigo una rica empanadita de pollo. De conejo. Espérate. Necesito plantar. Ay, porque siempre... Oye, esto no es para ti. Deja mis cosas. Deja, no cojas. Dice que tú también dices con mi nombre cosas, pero no para que cojas mis cosas. Deja mis cosas, por favor. No son tuyas. Sí son mías, pero no quiero. No cojas nada de mis cosas. Hombre, y yo que tanto anhelaba. Me están dejando sin cosas. Él me está dejando sin cosas. Que él no hizo nada. Y yo como malo. No coge nada. Y yo desperdiciando el tiempo aquí con él. No, pero ¿por qué no puede ser un mejor amigo? Ayudarme a recolectar maderita. Y para que tenga un amigo si no me ayuda a conseguir mucha plata. Significa madera eso. Vamos a poner una tienda. Ay, se me está moviendo, bro. No, eso. En fin. Después vamos a recolectar al último. La noche se acerca, creo que. ¿Sabes? Espere, no se abre el cofre. Ábrete, cofre, ábrete. ¿Qué? Veamos. Bueno. Porque cuando quiero... Ay, no, era de comprar una linterna. Vamos a rebuscar todito de esto. Veamos. No tengo. Vamos por acá. Yo creo que no revisan nada. Ve. No revisan nada. Yo como aquí, como siempre, revisando otros lugares y nada, no me ayuda. Soy un malo. No soy malo, pero sí, no me está ayudando, no me quiere ayudar, nada. Sí me está ayudando, pero a conseguir comida yo necesito cosas necesarias. Hasta que me maten vamos a acabar el video. Si no terminamos el video. Estamos yendo lento, ¿no? Planta. Si es que está lobo, el búho, eso. El búho, ese sí nos puede atacar, creo. ¿Qué? ¿No seremos atacados? Uno nos dijo. Nada nos dijeron de que nos iba a atacar. Ya, por favor.
Corre, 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 corre. Después se han de matar a un amiguito. ¿Por qué todos me están persiguiendo? Si yo no nada los hice. Corre, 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 corre. Yo te cubro, amigo. No, casi también me matan. Me quieren matar todos. ¿Por qué son tan crueles? Son malos, no me dejan vivir. Vámonos, vámonos. Desde aquí vamos a vivir. No, a ver, a mi amigo. Ay, perdón. ¿Por qué nadie coge los cuerpos de este? Este vamos a llevar para acá. Y este acá, ¿entiendo? Vamos a morir. Y es mi plata. No es mi plata, pero sí son mis cosas. Yo construí, no hice nada. Y yo como mi cuenta aquí. Yo pensando que voy a no, se nos está acabando y se nos va a caer. Se nos va a acabar. Que desde con esto, pues, de los ¿cómo siente que quiero una piel de conejo? ¿El ciervo qué pasó? Nadie te revivió, no es cierto. ¿Quién te ayudó? No nos vas a aceptar sin más. No creo, tal vez se puede decir. Ya no vas a aceptar. Entonces vamos a ver si sigue ahí. Él está averiguando más cosas y nunca trae nada. Yo por lo menos pensé que iba a ser un poquito más racional. Racional un poco. Hay muchas personas que saben coger. Sí está bien bonita la música, pero no me cambia. Me parece que tienen dos títulos que me dan a cambio, ¿no? El ciervo despertado. Hola, ciervo. Ahí sí está. Vamos a coger chatarrita. Chatarra, eso. Chatarra yo. Conseguí un poquito de cosita. Un vendaje. Toma, me lo quedo el vendaje. Por si acaso quien está muerto, por si acaso yo. Diciendo, ay, amiguito. No, por favor, a mi amiguito no. Yo. Esto aquí es chuletina. ¿Me sirvo y se levanta? O tal vez no. Come, ñam, ñam. Y pues sigamos corriendo. Vamos a coger más cosas. Ojalá que no se acerque la noche muy rápido. No se acercó la noche, no es cierto. ¿Ahora nos ha de comer el ciervo? Yo creo que sí. Mira que se le acaba. Ojalá que la abuelita, por favor, no me muera.
Ojalá que el abuelito no me muerda las patas. Creo que vi algo por ahí con... ¿Estás bien? ¿No vas a comer ahorita? Ay, capaz que me muero. No. Y ahora ya no se lleva a los niños, ¿no? Tal vez sí. O tal vez no. Vamos a seguir jugando. Sigamos corriendo. Corre. Por favor, ojalá que el abuelo no me muerda. No me muerda las patas. Amigo, gracias, por favor, gracias. Esto es para mí. Ojalá que no se me de las cosas, porque lo estoy haciendo. Y esto para esto. Vamos a colocar esto aquí. Este no por aquí, esto no, esto por acá, esto no por acá, esto aquí. ¿Y por qué no se puede colocar? Vamos a hacer un cuartito por aquí. Esta va a ser una casita para que duerma el niño. Eso sí queda muy bonito, ¿no? Para ustedes déjenme con los comentarios qué les pareció. Dale like y suscríbanse para la segunda parte.